Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan kepada kita sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang selalu kita berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Fa innama hunna awanin ay asiratin indakum. Fa awanun bin nunil maksurati jam'u aniyatin wa hiya bi sighati muntahal jumu'. Wa innama qila lil mar'ati aniyatun li'annaha mahbusatun kal asiri inda zauj. Wa fi lafdhin fa innahunna awarin birra jam'u ariyatin. Fa inna rijala akhadhuhunna bi amanatillah. Laisa ay asy-sya'nu tamlikuna minhunna syai'an ghaira dzalik ay al-khaira. Illa an yatina bi fahishatin ay nusyuzin mubayyinatin ay zahiratin bi an dhaharat amaratuhu. Fa in fa'alna bi an adharna nusyuza fahjuruhunna fil madaji'i ay i'taziluhunna fil firasyi watruku mudaja'atahunna ay an-nauma ma'ahun. Wa hadzal hajru la ghayata lahu li'annahu li hajati salahiha. Famata lam tasluh fal hajru baqin wa in balagha sinin. Wa mata saluhat fala hajra. Wa inda ba'dil ulama ghayatul hajri syahrun. Wadribuhunna darban ghaira mubarrihin wa huwa alladhi la yaksiru azman wa la yashinu udwan, ay darban ghaira syadidin. Wa dzalika illam yarji'na bil hijran. Fa in ata'nakum fi ma yuradu minhunna fala tabghu ay la tatlubu alaihinna sabila ay tariqan ila darbihinna zulma. Waj'alu ma kana minhunna ka'an lam yakun fa inna taiba minadz dzambi kaman la dzamba lahu. Melanjutkan kitab Uqudul Lujain kita, pertemuan terakhir masih di pasal pertama, hak-hak suami, mohon maaf, hak-hak istri yang wajib ditunaikan suami. Terakhir kita membaca potongan pesan terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat beliau melakukan haji yang terakhir atau haji wada. Ujar Nabi, "Ala wastausu bin nisa khairan," semalam. Ujar Nabi di hadapan sahabat yang banyak, "Ala ay tanabbahu, perhatikan," ujar Nabi. "Istausu bin nisa khairan, berbuat baiklah terhadap kaum wanita." Ingat nih pesan terakhir Nabi ketika haji nang terakhir. Berbuat baiklah kalian, wahai lalakian, terhadap kaum wanita, khususnya terhadap istri kita. Fa innama hunna awanin indakum. Ujar Nabi, karena sesungguhnya istri-istri kalian itu umpama tawanan bagi kalian. Tawanan. Artinya, Ujar Nabi, istri-istri kalian itu bagaikan tawanan. Paham ya, tawanan kalo, nang ditawan. Tawanan bagi kalian para suami. Kaya apa gambaran samanya istri dengan tawanan? Kita para suami nang memakani, manafkahi, memenuhi kebutuhan-kebutuhannya, sama seperti urang nang di penjara tu tahu dilayani aja. Ada kesamaan, sama-sama dilayani bebinian para istri itu. Sehingga jar Nabi, "Fa innama hunna awanin indakum." Mereka itu bagaikan tawanan bagi kalian. Maka berbuat baiklah. Karena suami nang berataan mencari rejeki. Ini nang seharusnya lakian nang begawi, memberi makani, manukarakan baju, memenuhi kebutuhan rumah. Itu nang standarnya, nang seharusnya. Sehingga jar Nabi, bagaikan tawanan para istri itu. Bisighati muntahal jumu', bentuk awanin itu katanya dari jamak yang paling puncak. Nah, ini pembahasan bahasa Arab, pian nang kada paham, lalui aja. Wa innama qila lil mar'ati aniyatun li'anna mahbusatun kal asir inda zauj. Kenapa para wanita disebut aniyah atau tawanan tadi? Li'annaha mahbusatun kal asir inda zauj. Karena mereka itu bagi para suami bagaikan tawanan yang dikurung. Artinya, saraba dilayani oleh para suami, sehingga disamakan dengan tawanan. Jadi kalau ada akhir zaman malah suami nang di rumah, binian nang begawi, nah itu tabalik. Tapi sah-sah aja kalau biniannya mau. Cuman lalakian nang kaya itu terlalu. Bini nang begawi mamantat manurih, contoh behirang belatat. Nang laki di rumah santai, indah barabahan, barokok mangopi. Nang bini maka mamakani iwak di tambak. Nang laki santai di rumah indah, itu tabalik dunia. Lakian nang seharusnya bacari untuk manafkahi bini dan anak-anak. Tapi kalau ada tadi bebinian nang handak begawi, selama kada melanggar aturan-aturan syariat, menjaga aurat dan aturan lainnya, dan inya hakun aja mencariakan gasan lakinya, itu inya sorang menggugurakan haknya. Tapi adalah binian kaya itu. Saking sayangnya lawan nang laki, pian di rumah aja kena behirang. Ulun ja nang belatat, ujar nang bini. Adalah binian kaya itu. Kira-kira adalah? Ada di sinetron Indosiar. Dunia nyata ada. Kalaupun ada, langka. Wa fi lafdhin fa innahunna awarin. Riwayat lain disebut bukan awanin tapi awarin. Birra jam'u ariyah. Mereka adalah pinjaman diumpamakan di riwayat hadis yang lain. Fa inna rijal akhadhuhunna bi amanatillah. Karena lelaki itu ketika menikahi perempuan, mereka menikahinya di atas naungan amanah Allah. Laisa ay asya'nu tamlikuna minhunna syai'an ghaira dzalik. Nah, Nabi melanjutkan, setelah jar Nabi, perhatikan wahai lalakian sahabatku, berbuat baiklah pada kaum wanita, berbuat baiklah pada para istri, fa innahunna awanin indakum, karena mereka umpama bagaikan tawanan bagi kalian. Laisa tamlikuna minhunna syai'an ghaira dzalik. Kada boleh bebuhan ikam lalakian mengerjakan selain yang baik aja terhadap bini. Nah, kayak itu terjemahnya. Kalian lalakian kada boleh berbuat yang jahat kepada binian. Kalian kada boleh berbuat sesuatu nang jahat, nang kada bagus terhadap para istri. Gawi nang baik aja, maksud Nabi. Illa, kecuali. Nah, ini ada pengecualian. Artinya boleh sedikit berbuat jahat terhadap istri. Kapan? An ya'tina bi fahisyatin Ay nusyuzin mubayyinatin, ay zahiratin bi an zaharat amaratuhu. Kecuali kalau para istri kalian itu menggawi pembangkangan terhadap kalian para suami. Pembangkangan, melawan. Kecuali para istri itu dengan jelas melawan kalian. Contoh kaya apa? Dengan jelas inya bepacaran lawan lakian lain. Selingkuh biniannya. Melalui chatting kah, betelponan, dengan jelas ketahuan, bukan duga-dugaan. Nah, itu jelas istri tadi berbuat nusyuz, pembangkangan terhadap suami. Kalau sudah berbuat kayak itu, kaya apa? Ujar Nabi, "Fahjuruhunna fil madaji'." Pertama, langkahnya berpisah ranjang darinya. Pisah ranjang, jangan guring saranjang lawan istri nang jelas-jelas membangkang tadi. Ini langkah pertama. Fahjuruhunna fil madaji'. Jauhi, jangan seranjang guring lawan inya sementara, sebagai bentuk taguran niatnya. Sebagai bentuk nasihat supaya inya babulik, ampih menggawi nang kada-kada tadi. Fahjuruhunna fil madaji', jangan saranjang dulu. Karena umumnya bebinian bahari kalau dipisah ranjang itu sakit hati. Tahu wahini, mun wahini mun dipisah ranjang maginya bebangat bisa. Oh, nyaman lagi ulun chattingan sorangan di kamar ya. Wah, bahlul. Bahari itu memisah ranjang, suami memisahkan diri kada seranjang lawan istri, itu teguran nang menyakitkan hati bagi binian bahari. Binian bahari menganggap berarti aku kada layak lagi untuk memberi kenyamanan pada suamiku. Berarti suamiku merasa kada nyaman lagi lawan aku. Aku entah sudah peot, tuha. Pokoknya sakit hati kalau dipisah ranjang. Lalu ampih bertaubat, kada lagi ulun ka ai berbuat nang kada-kada. Itu bahari tuh. Makanya langkah pertama jar Nabi, "Fahjuruhunna fil madaji'." Pisahi ranjang, jangan guring saranjang lu. Biar inya guring sorangan. Kita guring di tempat lain, sarumah tapi kada seranjang. Ketika si istri nyata-nyata berbuat nang membangkang suami. Dan ingat jar ulun, bahari ini efektif. Binian langsung taubat tuh nah. Mun wahini bisa babangat, kaluarnya mulai jendela bejalanan. Intinya Nabi menyuruh pisahi ranjang dulu. Ai i'taziluhunna fil firash watruku mudaja'atahunna ai an-nauma ma'ahun. Tinggalkan, biarkan inya sendiri di atas kasur, ikam guring di tempat lain. Jangan guring bersamanya sementara sebagai teguran. Wa hadzal hajru la ghayata lahu li'annahu li hajati salahiha. Dan pisah ranjang ini kadada batasan waktu, ujar ulama. Sampai inya mau taubat, hanyar guringi pulang saranjang. Nah, binian itu kalau sudah seminggu, 2 minggu pisah ranjang, binian bahari lah, inya mauk sorang. Mauk sorang, karena mohon maaf, nafsu bebinian tuh sebenarnya lebih ganal dari lakian. Hanya saja bebinian itu tertutupi rasa malu yang lebih besar pada lakian. Lakian ini penafsuan, iya. Tapi lakian tuh kada bisa menutupi ciri-ciri nafsunya. Kelihatan mun lakian tuh lagi bernafsu tuh kelihatan. Muha pina nang kaya jangkrik. Bapandir kada normal, wah, pokoknya fokusnya malam ini harus jadinya dapat jatah. Kada karuan tampuh. Tapi kalau binian kada kelihatan itu. Tertutup rasa malunya. Nah, binian ketika sudah dipisah ranjang sekian minggu, karena nafsunya tertumpuk, lalu di situ inya kena membaiki pulang lawan laki. Ulun taubat, Ka, kada lagi maulangi hal-hal nang membangkang kepada pian, ampihan bebaikan pulang. Sehingga pisah ranjang itu efektif bahari. Famata lam tasluh fal hajru baqin wa in balagha sinin. Selama binian tadi kada jua bajanji taubat, ampih dari perbuatan pembangkangannya, maka pisah ranjang terus berlaku walau bertahun-tahun, jar ulama. Tapi lakiannya pulang besamut kepala. Wa mata saluhat fala hajra. Kalau sudah biniannya baik, bajanji kada maulangi perbuatan salahnya, maka hanyar gauli, jangan lagi dipisah ranjang. Tapi ingat, pisah ranjang bukan berarti kada mamandiri. Tetap kita harus ada komunikasi walau sepatah dua patah kata ketika pisah ranjang. Bukan berarti pisah ranjang behinipan terus, haram itu. Kada boleh. Pisah ranjang kada guring bersama, tapi paling kada ada komunikasi. Makan kah? Tukarakan nasi kuning kah? Ujarnya. Ada istumat. Wah, paling kada ada komunikasi itu. Kisah jual mahal lakian. Apa? Nasi padang kah? Padang. Masih menyimpan rasa sangkal tuh nah. Intinya tetap komunikasi harus jalan, jar ulama. Pisah ranjang aja bukan berarti kada bapandiran. Ada harus komunikasi tetap. Wa inda ba'dil ulama ghayatul hajri syahrun. Ada pendapat ulama batas waktu pisah ranjang itu maksimal sabulan. Tapi ulama yang muktamad mengatakan kadada batas waktu sampai inya mau babulik. Ini yang berhak melakukan siapa? Suami. Nah, ingatakan, sistem memisahi ranjang sebagai bentuk taguran ini adalah hak suami, bukan hak istri. Jangan salah, timbul mendangar ini dipakai ilmu ini oleh bebinian. Pabila nang laki ini kada memberi duit, ulun pisah ranjang, jar. Kada ulun beri jatah pian. Kada bulih binian kaya itu, haram. Karena hak suami itu adalah menikmati badan istri, dan istri kada boleh melarang kecuali uzur, haid, nifas, dan yang lain. Jadi sistem pisah ranjang sebagai bentuk taguran bukan gawian istri. Ini adalah aturan syariat yang diperuntukkan para suami ketika istri membangkang. Jangan binian memisahi ranjang laki, kada ulun beri jatah pian, kecuali manukarakan jilbab terbaru. Itu kada bujur. Selama inya kada mengguringi ranjang suami, selama itu dosa binian itu. Karena kada diperuntukkan pada binian, pisah ranjang tu gasan lakian. Aturan syariat gasan lakian ketika istri membangkang. Ingatakan itu, jangan terbalik. Wadribuhunna darban ghaira mubarrihin. Wa huwa alladhi la yaksiru azman wa la yashinu udwan, ay darban ghaira syadid. Wa dzalika illam yarji'na bil hijran. Langkah kedua, jar Nabi, kalau ternyata dengan pisah ranjang kada efektif, binian tadi tatap inya membangkang suami, tatap bajalan kada beizin, tatap kujuk-kujuk bulik tengah malam kada beizinan lawan laki, malawan tetap. Sudah dipisahi ranjang, tatap malawan, jar Nabi, wadribuhunna darban ghaira mubarrih. Langkah kedua, pukul. Syariat menyuruh lah, pukul inya dengan pukulan yang kada gancang. Ghaira mubarrih. Pukulan yang kada meninggalkan bekas luka dan kada sampai mematahkan tulang. Artinya memukul, menghambat sebagai bentuk teguran. Nah, ini solusi akhir. Dan kalau memang kesalahan istri fatal, contoh bajalan tadi tengah malam bulik kada bapadahan lawan laki, kada beizinan hari-hari, itu fatal. Tapi kalau sekedar hal-hal nang kecil kesalahannya, intalu hangit bemasak, itu kada boleh kita pisah ranjang, apalagi memukul. Aturan ini pisah ranjang pertama, kedua, memukul pukulan yang sedang, ini ketika istri melakukan kesalahan fatal, membangkang nyata-nyata lawan suami. Tulak pada rumah kada bapadahan hari-hari atau rancak, atau nyata-nyata berbuat selingkuh, betelponan, berayuan lakian lain. Nah, ini fatal. Kalau kesalahan kecil, ibarat piring pacah gugur inya pas bebasuh, kada boleh kita pisah ranjang, kada boleh kita pukul apalagi. Kalau fatal hanyar dipakai metode ini, pisah ranjang dulu, kada efektif, pukul, jar Nabi. Dengan pukulan yang kada gancang, jangan mahukumakan, bajurus. Wah, jurus keluar, takui, uppercut, dah. Patahan gigi bini. Haram itu, dolim, dosa ganal suami gitu. Sampai patah gigi itu berbekas artinya. Sudah di-uppercut, di-smackdown pulang. Nah, itu suaminya kada waras nang kaya itu. Pukul, pukulan nang kada gancang banar, kada sampai tulang patah dan kada meninggalkan lebam bekas. Pukul, tak, kaya itu. Nah, itu kada berbekas. Memang secara fisik kada berbekas, dan secara fisik kada jua lebam, apalagi patah tulang kada, tapi binian kalau sudah dipukul nang laki kaya itu, itu sakitnya di sini. Tersobek-sobek hatiku, Ka ai. Inggih, ulun taubat kada lagi maulangi. Nah, itu tujuannya. Tapi ingat nih, solusi akhir, pisah ranjang dulu. Sebelum pisah ranjang pun, mohon maaf tadi kada sampai ulun jelaskan, sebelum melakukan pisah ranjang itu ulama mengatakan caranya dipandiri dulu. Dengan lembut, nasihat, itu salah perbuatan pian, ding ai, pian handak bejalan, apalagi bulik tengah malam, bapadah lawan kakak, bapadah lawan ulun, kada boleh, kada boleh pian batelponan lawan mantan, barayuan, pian sudah menjadi istri ulun, haram hukumnya. Inggih, inggih, masih melakukan. Nah, di situ tadi pisah ranjang. Jadi ingat, pisah ranjang itu kada langsung. Nasehati dulu, duduki baik-baik. Sudah pisah ranjang tadi, tatap aja inya tabulik. Nah, hanyar pukul tadi. Dengan pukulan nang kada gancang, kada menyisakan lebam, kada mematahkan tulang. Tapi bagi binian, sakitnya di hati. Tang ja lagi. Wah, hati tu rasa ditusuk binian. Inggih, Ka ai, ulun kada lagi. Jara ulun kada lagi barayuan lawan lakian. Tapi pian sebagai suami harus pandai-pandai menganalisa kasus. Kenapa sampai bini pian kaya itu? Ibarat barayuan lawan lakian lain inya ditelepon. Itu pian pelajari kasus, kalau seandainya bini taubat ampih barayuan. Pelajaran gasan pian para suami, kenapa sampai inya barayuan lawan lakian lain? Karena mungkin di rumah pian kada memuaskan inya dengan marayu-rayu inya. Binian tuh harus dirayu. Sehingga inya haus dengan rayuan lakian lain, gara-gara pian kada memberi rayuan di rumah, kasar bapandir, mangiau sayang tuh 5 tahun nang lewat wara, hari pernikahan pertama wara mangiau sayang, imbahnya kada suah lagi, manyahadran, manyahadran. Ketika inya barayuan lakian lain, lakian lain mangiau sayang, my love, sweetheart, wah, bahasa Inggris, kisah. Seorang urang Kalangkir. Inya dapat kepuasan dari kata-kata gombal orang lain. Nah, analisa pian, berarti pian harus bisa jua marayu bini. Supaya inya kada haus dengan rayuan di luar. Kenapa sampai inya tadi malawan pian kada bapadahan tulak ke sana kemari? Ternyata pian sabulanan kada pernah membawa inya bajalanan. Analisa jua. Dikuhup aja bini itu, ibarat mie goreng itu lunyut. Bawai bajalanan inya, bawai ke tempat-tempat nang biasa-biasa, kada larang banar, tapi inya terhibur. Bawai inya ke expo, ibarat tulak ke rumah hantu, tinggalakan sorangan. Nyaman jara. Analisa, kalau sudah inya tobat, analisa kenapa sampai ke itu inya. Harus ada perbaikan dari kitanya para suami. Nah, kaya itu suami nang bijak. Jangan merasa benar terus, merasa sempurna. Ada tuh kekurangan kita nang harus ditambal. Fa in ata'nakum, apabila inya sudah taat, artinya taubat, bebulik baasa biniannya, fima yuradu minhunna fala tabghu alaihinna sabila. Maka kada boleh ikam berbuat nang kada-kada lagi kepadanya. Kada boleh lagi ikam berbuat cara nang kasar lagi kepadanya. Kalau sudah inya bebulik tobat, jangan lagi dipisah ranjang, jangan lagi ikam memukulnya. Maksud Nabi, kapan pisah ranjang dan langkah kedua memukul? Ketika nampak banar nang binian ini melawan laki. Nampak banar inya menentang terhadap suami, hanyar langkah tadi dipakai. Apa pelajaran penting jua di sini? Nabi kan memadahi, apabila bebinian itu nampak perlawanan, pembangkangan pada suami, jar Nabi pertama, fahjuruhunna. Pisah ranjang. Kalau kada mampu, kada efektif pisah ranjang, fadribuhunna darban ghaira mubarrih, pukul pukulan nang sedang, kada menyakiti fisik banar. Nabi kada pernah memadahkan kalau inya melawan, talak langsung. Kadada Nabi nyuruh. Kadada di hadis. Kalau inya melawan, talak, ceraikan langsung. Kadada. Kenapa? Karena abghadul halali ilallah at-talaq. Hal yang halal yang kada diketujui Allah adalah perceraian. Kaya apa caranya perceraian itu solusi nomor 100. Kaina lu berpikir bercerai. Selesaikan dahulu. Karena membangkangnya istri, kada terkontrolnya akhlak moral istri, itu adalah cerminan perilaku suami. Suaminya gagal berarti mendidik. Dan ketika gagal, perbaiki. Jangan langsung dilapas, jangan dicerai. Langkah terakhir 100, cerai itu jangan pikirakan jauh ke situ dulu. Pertama, perbaiki keadaan, nasehati, pandiri. Kenapa pian ini kaya ini, kaya ini, ka ai pian pang selama ini kada pernah marayu ulun, rayu pang ulun, jar. Nah, kawa selesai aja ulun rayu pian. Ampih dah, kada perlu pisah ranjang tadi kan, selesai dalam musyawarah dah. Tapi kalau musyawarah, kenapa pian kaya ini, ding, kenapa ikam melawan, kenapa bediam inya? Kada mau menjawab, kada efektif nasihat, pisah ranjang. Pisah ranjang kada efektif jua, jangan langsung cerai. Apa? Pukul, pukulan nang kada keras. Kada efektif jua pukul, cari solusi-solusi nang di bawah daripada kata kasar, yang seandainya dengan solusi tadi berhasil kita membujuk rayu inya agar baik pulang, maka itu nang digawi. Jangan berpikir cerai dahulu. Cerai itu urusan terakhir. Kalau memang sudah parah banar, kada kawa ditagur, kada kataguran, mudaratnya ganal gasan pian, amun diingkuti tarus, Nah, memang kalau langkah terakhir, kalau sudah cerai, caranya hanyar ceraikan. Itu pun kalau seandainya sudah sampai kepada keadaan harus diceraikan, jangan talak tiga. Talak satu dulu. Kenapa talak satu? Di masa iddahnya itu, tiga kali suci, itu inya kawa bapikir, amunnya handak babulik, rujuk inya. Babulik ikatan nikah. Tapi ingat, talak ni langkah ke-100. Mun jadi lakian tuh sedikit-sedikit, "Ku talak ikam, ku talak ikam. Ku tatak ampun ikam." Apa lakian bapander sedikit-sedikit talak? Gagal lalu jadi suami. Bini sedikit-sedikit, "Ku talak nih, ku talak nih, tampar nih." Apa lakian nang kaya itu tuh? Mode zaman dinosaurus kalau ancaman talak, talak. Ku talak ja nih. Talak nih. Nah, ini ku talak nih. Nah, lakian nang kaya itu. Abghadul halal ilallah at-talaq. Sesuatu yang halal nang dimurkai Allah, kada diketujui Allah adalah perceraian. Jangan mudah mengucapkan ancaman talak sebagai suami. Terlalu pian. Gagal jadi suami nang kaya itu tuh. Sedikit-sedikit maancam menalak. Nah, ku pisah nih, ku talak, ku talak nih. Nah, nang kaya ini nih. Mamasak pina masin, ku talak nih jar. Mamasak masin maancam menalak. Napa ikam jadi lakian? Nabi aja menyampaikan tadi, pisah ranjang dulu, pupuk, kadada Nabi ucapkan ancam inya dengan talak, kadada Nabi nyuruh. Ikam banar ai itu maulah sorang. Apalagi kalau seorang suami sudah berumah tangga dengan istrinya sampai puluhan tahun, sudah punya anak keturunan, sudah jalan 10 tahun perjalanan rumah tangga dari nol, dari rumah 5 kali 5 meter, kamar mandi satu ruangan dengan dapur, satu ruangan dengan tempat tidur, makan sepiring berdua, makan dengan Indomie selama 2 minggu, sakit bersama dari nol, berpuluh tahun membina rumah tangga sampai jadi sukses. Ketika sukses, banyak beduit nang laki, lalu berpikir handak mencerai istri, handak me-upgrade gitu. Speknya tertinggal sudah. Itu lakian kada pintar. Paham upgrade lah. Suami istri menjalani rumah tangga dari nol, dari rumah kecil, makan sepiring berdua, makan sehari sekali sepiring berdua, atap miris dilewati bersama, selimut sebuting berdua betambal pulang. Berjalan sampai meniti karir, mulai bebaik ekonomi, bebaik, bebaik, bebagus, sukses 10 tahun suami istri. Istri mengawani sampai sukses. Ketika sukses, berpikir me-upgrade istri. Ini ketinggalan speknya nih. Ku cerai aja, jar. Cari alasan, cari masalah supaya dicerai. Kenapa? Ada perempuan lain yang mendekati sudah. Nah, bebinian, ingatakan lakian nih, nang sudah mulai beranjak menuju kemapanan, mulai mapan, gaji tetap, nyaman hidup, berkecukupan. Ingatakan lakian, ketika pian sudah sukses, ada bebinian memaraki pian, kada menutup kemungkinan ketika pian jadi berpasangan dengan perempuan yang dekat lawan pian ketika sukses, ketika pian bangkrut, tinggalakannya pian. Ingatakan itu. Ini 10 tahun sudah dua laki bini, sukses nang laki, bini tuha dicerai. Padahal mengawani dari sepiring berdua. Karena apa? Ada gadis hanyar memaraki. Ketika sukses beduit, diparaki oleh gadis hanyar. Ulun sayang pian, Ka ai. Ulun masih pisit. Nang ada turun masin dah. Waduh. Akhirnya dilapas nang tuha, dikawini nang anum ketika tinggi sukses. Tidak menutup kemungkinan dan bahkan kemungkinan besar pian bangkrut tinggalakannya pian oleh nang hanyar tadi. Kenapa? Bebinian ketika mendekati lelaki yang sudah sukses, itu tujuannya terbaca. Cintanya kawa diukur dengan materi dan harta. Tapi nang dari nol mengawani sepiring berdua, itu cintanya lebih tulus. Hakun maarit parut lapar, hakun maarit kedinginan, salimut betambal, hakun guring berjamaah lawan lipas, guring berjamaah lawan tikus, hakun dimakani laki mie bakuhup. Sudah sukses dikawaniakan, dilapasnya nang tuha, nang setia ini. Alasan inilah itulah demi gadis nang hanyar nang mendekatinya ketika inya sukses, parai jadi lakian. Kada bisa menghargai jasa bebinian nang sudah mengawani sampai sukses. Nah, kaya itu kadang dibalik oleh Allah Ta'ala, dijatuhakan ekonominya bangkrut, nang hanyar meninggalakan, handak bubulik nang tua, nang tua sudah dapat pasangan hanyar. Hapuk liur. Kurang lebih mirip sinetron Indosiar jadinya. Judulnya Cintaku Dikalahkan Yang Muda. Wow. Iklannya Rinso. Nah, itu. Jadi talak itu adalah alternatif terakhir yang kesekian ratus. Jangan mikirakan talak kalau ada masalah rumah tangga. Apalagi dijadikan ancaman-ancaman ketika bekelahi. Parai jadi lakian nang kaya itu. Pian lakian bekelahi bini, sedikit-sedikit ancaman cerai. Badastar. Jangan lagi beselawar. Badastar aja ikam. Bagincu sekalian, bapupur. Nah, baanting sekalian. Jangan mudah lelaki itu ketika bertengkar mengucapkan ancaman perceraian. Kada kaya itu lakian itu. Justru lakian yang harus stabil dalam pertengkaran. Binian tuh kalau sudah emosi, kada stabilnya. Pamuntungan kada stabil, pamandiran kadang bebarang. Kenapa? Memang perasaannya itu kadang mengalahkan akal. Kalau kita lakian, akal kita harus mengalahkan perasaan. Lakian itu dalam syariat, saksi boleh ketika inya sorangan. Kalau binian, boleh bersaksi ketika inya berdua. Kenapa? Karena akalnya kurang memang. Akal tuh dikalahkan perasaan binian itu. Perasaan binian tuh lebih lembut. Pian lakian nonton film nang berdarah-darah. Ada binian nonton film nang sama, nang adegannya berdarah-darah. Kaya apa ekspresi binian melihat tontonan nang berdarah-darah? Mun lakian nang sejati lakian lah melihat film berdarah-darah nang di ibarat ditimpas tak aja tangannya keluaran darah pagat. Mun lakian laki, binian kawan itu aduh, ya kada? Itu menandakan akalnya kalah dengan perasaan. Kalau ada lakian nonton nang film berdarah, aduh. Bedastar aja kamu. Nah, di situ kalau terjadi pertengkaran, kita sebagai suami harus stabil. Kalau pian paham, kalau tapandir bisa kasar, bediam aja. Bini, wah, kada usah mandi, stabil. Aduh, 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 kecapuk, pak, pak. Binian kan, plak, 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 plak. Diam. Sudahnya uyuh, sudahkah? Jadi kayak apa masalah kita nih? Ayo kita berpikir dengan damai. Inya panat. Inggih, Ka ai, ulun nang salah. Hah? Amun pian malawani, pak, gitu. Apa jadi lakian itu? Kita harus lebih stabil lakian. Biar inya panat. Bapandir, kita stabil. Sudahkah? Ya duduk bujur-bujur, bawa minum dulu. Jadi pian itu salah, nang bujur kaya ini, kaya ini. Nah, tu lakian. Itu nang bujur. Jangan menyerocos bini, menyanyangi, itu memang begitulah binian. Pian malawani, kada pintar pian. Ya tahu kan tuh. Intinya tadi solusi talak itu jangan dipikirakan di awal-awal. Bijaksanai kejadian pertengkaran ini dulu. Dan sebenarnya pertengkaran yang terjadi dalam rumah tangga, perselisihan suami istri itu bumbu-bumbu pemanis. Rumah tangga tuh kalau stabil terus, kada pernah bekalahi dua laki bini, masam. Bepuluh tahun suami istri menikah, kada pernah ada gejolak, perdebatan, pertengkaran. Kada pernah barangutan. Sepanjang 20, 30 tahun kadada perdebatan, masam. Ujung-ujungnya nang bini minta cerai kena. Kenapa? Kaya ini ja rumah tangga lawan pian kada rami ya. Justru adanya pertengkaran terkadang menambah rasa cinta. Menambah perasaan lebih sayang di balik pertengkaran, hikmah-hikmahnya kadang. Nang laki ketahuan contohnya bechattingan di messenger Facebook lawan janda, sarik nang bini, lalu nang laki minta maaf ini itu, kada lagi ulun maulang. Terkadang di balik hikmah kejadian itu bertambah rasa sayang, perhatian dan yang lain. Terkadang kalau itu nah. Rumah tangga itu memang ada ombak-ombaknya. Semakin ombak itu ganal, semakin suami istri yang berada di satu kapal lebih bepagut erat. Kenapa? Takutan kena ombak. Coba kalau kapal kadada ombak, datar. Seikung duduk di ujung, seikung duduk di ujung. Tapi ketika ada ombak, wah, bepagut langsung. Ayo mati bersama kita. Semakin erat. Nah, itulah gambarannya. Ay tariqan ila darbihinna zulman waj'alu ma kana minhunna ka'an lam yakun, fa inna taiba mina dzambi kaman la dzambalah. Kalau sudah taat istri tadi mau babulik dengan cara-cara tadi, pertama nasihat nang baik, kedua dipisah ranjang, ketiga yang terakhir hanya dipukul. Ketika awal nasihat sudah kawa babulik, atau nang kedua pisah ranjang mau inya taat babulik, atau nang ketiga dipukul hanyar mau babulik. Apa jar Nabi? Fala tabghu alaihinna sabila. Kada boleh lagi ikam berbuat kasar lawan inya. Langkah-langkah itu dilakukan sampai inya mau bertaubat, taat lagi lawan kita. Kalau sudah inya babulik, disebut di sini, waj'alu ma kana minhunna ka'an lam yakun. Jangan diungkit lagi kejadian lawas. Sudah taubat biniannya, kada lagi ulun ulangi ka ai. Jangan diungkit lagi sekali-kali oleh kita kejadian itu. Anggap seakan kadada. Kenapa? Diungkit lagi, kasihan perasaannya. Ini kada setahun imbah kejadian diungkit. Ingatlah pian bahari selingkuh ketahuan ulun. Nah, itu cari masalah. Pecah pulang yang masalah hanyar. Jangan diungkit lagi. Fa inna taiba minadz dzambi kaman la dzambalah. Karena orang yang taubat dari satu kesalahan bagaikan orang yang tidak berbuat dosa sama sekali. Apa pelajaran hari ini yang kita ambil? Di wasiat terakhir Nabi di dalam haji wada, haji terakhir. Wasiat terakhir Nabi, "Istausu bin nisa khairan." Berbuat baiklah. "Istausu bin nisa khairan," berbuat baiklah terhadap kaum wanita, kepada istri khususnya. "Fa innama hunna awanin indakum," karena mereka bagaikan tawanan bagi kalian. "Laisa tamlikuna minhunna syai'an ghaira dzalik." Kalian kada boleh berbuat selain nang baik aja terhadap para istri, ujar Nabi. Illa, kecuali. Nah, ini pengecualian kalau inya berbuat nang kada baik, melawan, membangkang. Kecuali inya melakukan kesalahan nang jelas-jelas besar, maka fahjuruhunna fil madaji. Di situ langkah pertama sesuai hadis ini pisah ranjang. Tapi sebelum pisah ranjang, ada baiknya duduki, nasehati dengan baik. Langkah pertama, duduki, selesaikan dengan kepala dingin permasalahan pembangkangan istri. Pandiri lembut-lembut. Dan ketika inya manyarocos, pian sebagai suami stabil harus. Karena lakian itu mengedepankan akal daripada perasaan. Jangan sampai kalap gara-gara emosi berkobar, akal pian kalah. Kada boleh lakian. Stabil lakian. Inya menyerocos, lihatakan dahulu, cacut, cacut, plak, plok, plak, plok, panci tumbus dan yang lain, lihatakan. Tuntung inya uyuh, pandiri, nasehati dengan baik. Sudah dinasehati kada efektif, hanyar pisah ranjang. Sampai inya mau tobat, kada mau jua, hanyar dipukul tadi. Itu pun dengan pukulan yang kada memberi bekas, lebih-lebih sampai mematahkan tulang. Tujuannya pun harus ingat niat kita agar inya berbalik kepada ketaatan, kada lagi melawan, kada lagi keluar rumah kada bepadahan, bulik tengah malam dan yang lain, kada lagi berayuan dengan lakian lain, berbuat serong. Tujuannya itu. Kalau sudah bebulik, jangan diungkit lagi kesalahan yang sudah kita selesaikan sebelumnya. Kalau sudah bebulik, kada boleh lagi langkah-langkah tadi digawi. Karena langkah-langkah tadi, pisah ranjang, memukul, itu tujuannya agar inya berbuat taat. Kalau sudah taat, kada boleh lagi dipakai. Sampai kalau berbuat perbuatan yang kada baik lagi, nang jelas-jelas itu melawan suami, hanyar boleh dipakai pulang. Pelajaran yang lain yang penting hari ini, talak bukan solusi utama. Talak bukan solusi utama. Nomorkan jadi nomor yang kesekian ratus kalau kawa. Cari cara lain agar rumah tangga tetap stabil. Karena talak itu tanda utama kegagalan suami. Artinya pian gagal sudah. Tapi memang terkadang talak adalah solusi akhir. Kalau memang sudah kada karuan dan kada kawa lagi, biniannya tatap aja inya salingkuh, terang-terangan malawan mintuha, terang-terangan bepacaran lawan lakian lain, anak kada diurusnya, anak disepaknya, dan ini kalau memang sudah kada kawa diapa-apai lagi, hanyar berpikir untuk talak. Ingat, kalau sudah memang parah banar dan kada kawa diapa-apai. Pelajaran penting lain, kita sebagai suami jangan jadikan talak sebagai ancaman ketika bekelahi lawan bini. Kutalak nih, kutalak nih. Itu bukan laki-laki nang sejati nang kaya itu. Pakai daster aja pian amun nang kaya itu. Sedikit-sedikit mengancam talak. Nah, itu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk di majelis ilmu. Mudah-mudahan Allah anugerahkan pada kita yang sudah berumah tangga dan akan berumah tangga keadaan sakinah, mawaddah, warahmah. Yang sudah punya istri, mudahan istrinya baik, taat pada suami. Yang punya suami, para istrinya mudahan suaminya lebih sayang, lebih taat, lebih bisa berayuan pada istrinya. Yang belum punya istri, mudah-mudahan segera dapat jodoh.